أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Шех кхералла лойла вайна. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и Къуръан довзарехь, и суннат довзарехь са догӀийла вай. ХӀара бусалба дин, бусалба вежарий. ХӀара бусалба дин хьуна ша берриге чулацам хӀун бу хьуна аьлча, оьзда хилар, тешаме хилар, гӀиллакхехь хилар. ХӀокхо вай хьакхойкхуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, ша дерриге а хаза хин долуш долу гӀиллакхаш ду-кх. Вайга Ӏаддита аьлча, вай де аьлча, хьан ойла ма волавеллинехь, вайна вешан пайдане долуш, къонахчуьнгахь там болуш долуш, де аьлларг карадо вайна, дита аьлларг вайца догӀуш доцург, вайна зене дерриг карадо-кх вайна. АллахӀ Дала цхьа а хӀума тӀедиллина дац шуна, вайна маслахьатана а бен, АллахӀ Дала цхьа а хӀума магийта нехь дина ма дац шуна, вайна маслахьатана а бен. АллахӀ Дела ву-кх вайна маслахьате дерг дика хууш верг, бусалба вежарий. Тахана вай дуьйцур ду бусалбачу нахана юкъахь жимма гӀелделла, амма АллахӀ Дала а, элчано вайга терго е аьлла хила долуш долу цхьа хӀума. И хӀун ду аьлча, лулалла, хӀай бусалба вежарий. Лулахочун хьакъ доккха ду. Тахана жимма вай цхьа 20 шо хьалха тӀехьа девлча, хӀай бусалба вежарий, вайна дагадогӀур ду, 15 шо хьалха, 20 шо хьалха тӀехьа ма девллинехь, лула керта вахар, шен кертахь воллуш санна Ӏийнера вай. Лулахо волчу чу ваханчу хенахь и волчохь цуьнан йош йолниг хӀума кхаллийлахь, кхидерг дойлахь, чай молийлахь, шен чохь волуш санна дара вай. Лулахь йош йолу лулахочун йоӀ шен йист санна яра вай. Лулахо шен кертара стаг санна вара вай. Лулахочо чир юттучу хенахь керта доьлхий, тӀедоьлхий, накъосталла дора вай. Кертахь волу кӀант керта вахийта, накъосталла дайтара вай. Хьадоьлхура вай, дӀадоьлхура вай, даиманна а чохь-марахь олу-кх вай. Гергарлонаш дика дара вай. Тахана долуш долу хьал муха ду хьуна аьлча, уггаре хьалха сайна бехк буьллу ас, лулахой керта дахаза беттанашкахь хенаш юьйлу вай, бусалба вежарий. Бакъ дац иза? Вай Дела вазвара ду-кх. Батта чохь шен лулахочун чу а вахана, и волчу охьа а хиъна, чай стаг ца молуш хила волчун, я баттахь хьа а веана, хьо волчу охьа а хиъна, хьо волчу охьахууш хила волуш волчу, цаьршинна юкъахь хӀун уьйр хир ю, цаьршинна юкъахь хӀун гергарло хир ду. И ши лулахо чу дӀа а са вогӀуш ца хилчи, цаьршинна юкъахь цхьа а гергарло ца хилчи, дехьа йолуш йолу йоӀанна а, сехьа волуш волчун кӀант шена, цаьршинна юкъахь шен хийра ца хета цунна иза. Я хӀокхахь волуш волчу кӀантана шен лулахочунна йоӀ хийра ца хета. И хийра хета цунна, ала гӀерта со. Шен чохь ерг санна ца хета цунна. Вай тӀе ца дахар бахьана долуш, хийла лулахо ву-кх шен лулахойн бераш са дойуш. Ткъа кхин галдаьлларг алий вай? Ден вешин шен вешин бераш са дойуш нах бу-кх. Ден вешин шен вешин бераш са дойуш нах бу-кх. Вай хьал мича даьлла аьлла хета шуна? ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи бу-кх. Шен вешин бераш бала а боцуш, шара коьртахь цу керта а ца боьлхуш, царна хӀун оьшу ца Ӏовжуш, ден вежарий ма бу вай. Шен да-нана долчу керта ца боьлхуш кӀентий ма бу вай. Лулалла бохуш хила долуш долу хӀума хьала телхинера вай. Амма аса хьолахь вай нагахь санна Ӏаддитахь, лулахо бохуш хила долуш долу хӀумангахь вай само йина, и лулалла бохуш хила долуш долу хӀума юха вай дӀа ца нисдинчул тӀаьхьа, вайна юккъехь гергарлонаш хир дац шуна. Вайна юккъе уьйранаш дӀайойр ю шуна. Вай вовшех цхьа дика тӀедеачи, вовшех хьакхайкха накъостий боцуш, вовшех тезет даьлча хьакхайкха накъостий боцуш, хийрачу нахе кхойкхуш санна лела дезар ду-кх вай хӀинццехь, нагахь санна хӀокху хьолехь вай дӀадоьлхахь. ХӀун дан деза? Хьалха санна, шен лулахо цхьаъ деш валахь, хьо и тӀе а вахана, соьгара хӀун накъосталла оьшу хьуна? Со ву-кх хьан накъост аьлла, цунна улле дӀахӀоттар. Чу вахар, тӀе вахар. Лулахь долуш долу бераш цхьаьний ловзийтар, хӀинца бер лулара бер чу де чохь берий ца деза. ХӀорш хьан хӀунда кхаьхкина, хӀорш бега суна хьан хӀунда кхаьхкина? Вай хӀорш хьан а ца бахкийча ахь, уьш эцу лула дӀабахийта, эцу чохь йолу зудчо уьш ца бича, царна юкъахь хӀун гергарло хилийта доккху? Цхьа уьйр хила ца еза царна юкъахь. Кхана Ӏуьйранна, хьо жима волчеран хьайца левзина хила волуш волу кӀант, кхана Ӏуьйранна уьйр ма хуьлу хьан цуьнца. Жима долуш цхьаьний хьалакхиа ма ду тхо, жима долуш цхьаьний школе лелла ма ду тхо, цхьана чохь чайнаш мелина, цхьана Ӏийна ду бохуш, царна юкъахь гергарло хуьлу, амма лулахь волуш волу беран, бер тӀе доьдуш ца хилча, хьо лулахо волчу воьдуш ца хилча, и лулахо хьо волчу вогӀуш ца хилча, тӀаккха кхана Ӏуьйранна ма вай вовшех довзур ма дац. АллахӀ Дала и де ца боху вайга. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьахьех хила болуш ма и бац шуна, бусалба вежарий. Бусалба стаг шен бусалба вешин, шен лулахо, и меца ву, вуй а хууш, дӀавижина хила волуш волу бусалба стеган хьокъехь дерг а вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна билгал ма дина. Ийман диллина вац и бохуш. Ва хьайн лула а ца вахча, бисина Ӏаш зударий бу вай. Ас хатта ма хатта, лулахо вогӀий олий? Ца вогӀу, ца вогӀу. Дера вогӀур вара-кх, шортта ахча долуш и валахьара. ТӀаккха керта дан гӀертар дара вай. Цундела вай хӀун дан деза? Вай гергарлонаш тадан деза Делан дуьхьа. Делан дуьхьа гергарлонаш тадан деза вай. Лулахо бохуш хила долуш долу хьал нисдан деза вай. 10 сантиметр бахьана долуш, бохам сетка тӀевеха хила йолуш йолу сетка хьалха хӀокху агӀор яра, юха вукху ваьлча юккъехь хьаладевлла хила долуш долу синтарш дӀа а даьхна, и цӀанйина, и сетка сий агӀор бохамаш царна, бохаман хӀокху агӀор хила йолуш йолу сетка сий агӀор тӀетесна аьлла лата гӀерташ бу. Муха? Дела цхьаъ вина хьо хилча, элча бакъ вина хьо хилча, хьо ламазаш деш вац хьо? Цхьа хӀума хила ца деза хьоьгахь? Цхьа ийман хьаса хила ца беза хьоьгахь? Муха? КӀеззиг долуш долу хӀуманна тӀехула оьхьазвала, хьайн бераш тӀехь юкъа а далийна, цуьнан бераш латуьйчу оьхьазвала вала хьо? Хьо хӀун дин ду тӀаккха? Хьо мила ву тӀаккха, ва? Керста наха ма ца леладо и тайпа хӀума. Вай-м эцу иблисо хӀаллакдеш ду шуна вай сама ца довлахь. ДӀалохьа хьан лулахочун еза, 10 сантиметр ло, метр лохьа, дӀалохьа. Ма къийса кӀеззиг долуш долу хӀума лулахо, лулахо ву хьан иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала нийса новкъа тӀехь чекхдохийла вай. И ах метр, кхидерг, кхидерг, вай-м цхьа хьан, цхьа хӀума гӀур йолуш ма яц. Вайл хьалхарчара а ца яхь, и дӀаяхьалуш елахьара, вайн дӀаяхьа хӀума хилар ма яцара. Ерг дӀаяхьа хилар ма яра. Цхьаммо цхьа а ма гӀур яц дӀа. Цундела исламо вайга хӀун боху? ГӀиллакхехь хила боху, комаьрша хила боху, дика лулахо хила боху, тешаме лулахо хила боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу хьолехь дӀа а нисдойла вайна. Дала Къуръан чохь боху вайга: «واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا». Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀара могӀанаш, хӀара аяташ вайга дахкийтина ду шуна, бусалба вежарий. ЛадогӀалашна, Шена цхьанна Ӏибадат делашна. Ширк ма делашна, ширк дарх ларлолашна, Ша цхьаъ велаш хьакъ ма ду, Ӏибадат ша дерриге Шена хьовза делашна. Шайн нияташ Шена Ӏибадат деш Шена цӀана делашна. Шегара цхьаьнгара йолий сатуьйсуш делашна и Ӏибадат. Хьайн ден-ненаца дика хилалахьний, хьайн да-нанна даиманна дика хилалахьний, царна дика белхаш белахьний, церан дог хьасталахьний, церан массо а гӀуллакх кхочуш делахьний, цаьрга ладугӀуш хилалахьний, царна Ӏеса ма валалахьний. Хьайн лулахой, хьайн гергара верг, хьайн гергара воцург, хьайн уллехь хилуш волу хьайн накъост, цаьрца царна дика хилалахьний, тешаме хилалахьний, царна накъост хилалахьний, дика лулахо хилалахьний боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вайга. Ша безаш вац боху сийлахь волчу АллахӀ. Кура нах безаш вац Ша, куралло еш хила болуш болу нах безаш вац Ша, шайн догӀмашех тамаш беш болу нах Ша безаш вац боху везий сийлахь волчу АллахӀ Дала. Нагахь санна оцу аятанга хьо нис ца велла, хьо кураллица, хьо хьал деза хӀума дац метташ, хьал доккха хӀума дац метта хьо дӀалелаш валахь, АллахӀ Дала Шена хьо ца веза боху. ХӀун ду ахьа дина ламазий, мархий тӀаккха? Цундела АллахӀ Дела реза хилар лаха деза шуна, вай бусалба вежарий. Цхьа дерг деш, цхьа дерг Ӏаддуьтуш. Хьайна там берг деш, хьайна там боцург ца дуьтуш. Иштта хила ца веза бусалба стаг. Бусалба стаг АллахӀ Дала бохий, чекхдаьлла. Элчано бохий, чекхдаьлла. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ву-кх муъмин стаг. Иза ялсамане чу гӀур ву шуна, эцна АллахӀ Дала къинхетам бийр бу шуна, и массо а къино, массо а халонаш АллахӀ Дала чекхваккхур ву шуна, АллахӀ Дала шен къинхетам бийр бу шуна цунна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала царах дойла вай. АллахӀ Далла Ӏибадат дар, веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Далла Ӏибадат дар, Ӏибадат дӀадаьллачул тӀаьхьа уггара дезаниг хӀун ду? АллахӀ Дала эцу аятангахь шена хьакъ ма-дду Ӏибадат де, Ӏибадат цӀена шен дуьхьа де бохий вайга эцу аятангахь. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала уггар хьалха хьадалийна хӀун ду хьовсийша? Шен ширк ма делаш боху АллахӀ Дала, ширк тӀехь велла хила волуш волниг, иза АллахӀ Дала цуьнга гечдийр долуш ма дац, жоьжахатин охӀланах ма вай иза. Дерриге къинош гечдан герга ву ша боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, амма ширк тӀехь веллачуьнга гечдийр дац ша. И къа дӀадаьллачул тӀаьхьа, оццул доккха хила долуш долу и боху хьахийначул тӀаьхьа, цуьнан тӀехӀоьттинарг хӀун бу хьовса? Шайн дай-наношна дика хилалашна. Шайн дай-наношна дика хилалашна. Мел дукха доьзалш бу вай, шайн дай-наной белхош тахана. Шайн дай-наной белхош мел дукха доьзалш бу вай тахана. ВаллахӀи, гур яц царна ялсамане, и да-нана реза динчул тӀаьхьа бен. И да-нана делхош, и нана елхош хила волуш волу доьзалхочун АллахӀ Дела шена оьгӀазвахний хоуьйлу цунна. Цундела да-нана-м хьан ду чӀогӀа лардан дезаш. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала хьахийна-кх тӀаккха, хьайн гергарчу нахаца дика хилалахьний аьлла. Гергарлонаш лардан дезаш ду шуна, бусалба вежарий, гергарлонаш ца лелош хила волуш волниг АллахӀ Дала шен къинхетамах дӀаваьккхина ву шуна. Гергарлонаш лардан деза хьалха деваша, дешича, маьхча, ден-маьхча аьлла тоьар-кх вайн. Тахана дешичех вешан стаг вац, девешех вешан стаг вац. Цхьа тамашийна бох хиллий вайна? Хьо ойла волавелча, ванах, вайна хила хӀун хилла те аьлла, хьо хьой тӀе а ца кхуьуш, цхьа тамашийна бох ма хилла вайна. Деваша бохург, дешича бохург, дейиша бохург, аша хӀун дуьйцу хаьий шуна, иза-м онда гергарло дай? И гергарлонаш вай дӀатуьйсу, дешича волчу керта хьо ца вахча, дешича кӀант хьо волчу ца веача. Кхана Ӏуьйранна шуна тӀехь, цул тӀаьхьа богӀуш болчеран церан цхьа а гергарло хир дац шуна. Царна юкъахь цхьа а Ӏуьйре а хир яц шуна. Вай дайша муха лелийна иза? ХӀара тхан некъе ву бохуш, некъе хилчий тоьуш. Цул тӀаьхьа арахьа хилчий, хӀара тхан тайпанах ву бохуш, тайпанах хилчий тоьуш ма лелийна вай дайша и гергарлонаш. Тахана-м дӀадахана хахка машен ма ю вай. ДӀадахана цхьа а хала дац вайн. Вай дайша ворданаш тӀе а ховшуш, гергарлонаш лардеш, хьошалгӀа оьхуш, зияраташ оьхуш, гена некъаш беш, лардина и гергарлонаш. Цундела царна юкъахь Ӏуьйранаш хилар, церан цхьаьна тезет даьллачу хенахь, дӀо ярчкара хьабогӀий нах, дӀо ярчкара хьабогӀий нах, ши-кхо де дӀадалла тезетара дӀа а ца боьлхура. ХӀинца лулахь тезет даьлчи, лулахь и тезет даьлла хила волуш вай кӀант и тезет ца Ӏало. Цундела вай само е еш боху бу-кх, бусалба вежарий. Вай, вай хьал нис ца динчул тӀаьхьа, вай, вай хьал нисдан, вай бахьанаш леладаллалц, АллахӀ Дала иштта тесна дуьтур ду-кх вай. Амма вай жима бахьана леладой, АллахӀ Дала вайн тавфикъ лур ду шуна. АллахӀ Дала вайн и бох хазбийр бу шуна, вайн беркат дийр ду шуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшах дезар, дашар лойла вайна. Цундела и гергарлонаша, и лулахо, цул тӀаьхьа оцу аятангахь хьахийна-кх, хьан гергара лулахо хуьлийла иза, я хьан гергара воцу лулахо хуьлийла иза, я хьоьца некъахь, я балха тӀехь хуьлийла, хьан накъост, хьуна уллехь волуш волниг, оцунна а дика хилалахьна аьлла, АллахӀ Делан омра ду шуна иза. АллахӀ Дала омра до шуна вайга, лулахочунца дика хилар, бусалба вежарий. Хийцадалийтайша вай хьал. Вовшех зияраташ гӀойша, вовшех чу гӀойша, вовшех хьал де хоттуш хилайша, вовшех хӀун оьшу хьовсуш хилайша, шуна хаа а ца хааш. ВаллахӀи, ва биллахӀи, ва таллахӀи, малхаш эца аьтто боцуш, агӀон тӀехь шортта хьал долуш стаг а волуш, малхаш эца аьтто боцуш, уьш дегӀа эхь хеташ, уьш муха доьхур ду ца хууш, къайлаха делахь, дӀалур дара ша хьуна бохуш, малхаш дегӀа оьхку цхьа нах, хьай бусалба вежарий. И боху аса вовшах бетташ хилар тера сайн дика бойза суна. Лулахь аьтто болуш стаг волуш, хьай хьовсайша, шайн лулахь хӀун оьшуш хьовсайша, Дела реза хиларш. АллахӀ Дала ахь дӀадаларе терра, АллахӀ Дала тӀелур ду хьуна. Ахь дӀадаларе терра, АллахӀ Дала беркат дийр ду хьуна. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, сагӀанаш луш хила болуш болу нах. СагӀанаш луш хила болуш болу нах, уьш маццул шайн дегнашкахь, шайн кийранашкахь уьш маццул ирсе бу хаьий шуна. Ахчанаш долуш, цунах буй бина, цунах цхьа хӀума а дина ма лелахьара. Уггар хьалха сайге весет до ас, шуьге весет до ас, хьовса, малх эца аьтто боцуш, бӀаьрзвелла Ӏаш хила волуш волчун къа ма ду цунна. Тахана вай вовшах дола ца дахь, тахана хьоьгахь аьтто балахь, цуьнгахь бац, кхана Ӏуьйранна цуьнгахь хир ма бу, хьоьгара дӀабер ма бу иза. ХӀинца дукха хан ма яц. Инзаре дукха даьхнаш долуш хила болуш болу нах тахана къела бала боккхуш ма бу. Инзаре къе лаьттина хила болуш болу тахана нах элана санна Ӏаш ма бу. ХӀара Дала хьуьйцуш ма ду хӀара хьал. وتلك الأيام نداولها بين الناس. И хьал-м ша хуьйцуш дай шен лайш юккъехь боху и АллахӀ Дала-м. Тахана хӀара толо ша, тахана хӀара эшо ша, тахана хӀара эшо ша, хӀара толо ша, тахана хьуна хьал ло ша, тахана хӀара къе ша, юха кхана Ӏуьйранна хӀокхунна хьал ло ша, хӀара эшо ша. АллахӀ Дала цхьана хьолехь хьо вуьтур волуш вац. Ницкъ буй хьоьга диканаш дойлахь, сийлахьволчу АллахӀ Дала дика белхаш бан тавфикъ лойла вайна. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, и Жабраил-малик, оцу АллахӀ Далла уггар дукха дезаш малик ду иза. Жабраил малика шега лулахочуьнца дика хилалахьний, хӀай Мухьаммад, лулахочуьнца дика хилалахьний, хӀай Мухьаммад, бохуш, и лулахо дукха вуьйцуш, дукха вуьйцуш, элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара АллахӀ Дала ирс оьцун дина верг лулахо хир ву, доьзалш дӀа а баьхна, лулахо вуй ву аьлла, оцу ойлане валлал, Жабраил малико лулахочуьнца бохуш, дукха весеташ ма дира шега. Цундела, бусалба вежарий, лулахо боху кӀеззиг хӀума дац шуна. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара, ийман диллинарг, АллахӀ Дела цхьаъ вина, кхана догӀучу къематдийнах тешаш хила волуш волниг, فليحسن إلى جاره, шен лулахочуьнца шен ницкъ болуш долу массо а диканаш дойла цо цунна. Массо а дикачу агӀор диканна а вас хуьлийла цунна. يا أبا ذر, аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен цхьана сахьабичуьнга: «ХӀай Аба Зарр, эхь яй боккхучу хенахь, хи алсам даккхалахьний, эхь яй боккхучу хенахь, хи алсам даккхалахьний, хьайн лулахошна а цунах дакъа делахьний, эхь йина хила йолуш йолу яамах», боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма шен лулахочун зулам деш верг, шен лулахочун гӀийбат деш верг, шен лулахочун мостагӀа лелош верг, цуьнца хьагӀ лелош хила волуш волниг уггаре хьалха, исламан хьалха, АллахӀан хьалха къа деш ву иза. АллахӀан хьалха къа деш ву иза, хӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху, кхана догӀучу къематденах тешаш АллахӀ Дела цхьаъ винарг шен лулахочунна цатемаш ма бойла цо. Кхечу хьадисангахь боху вайн Элчано: «Валлахи, ийман диллина ма вац! Валлахи, ийман диллина ма вац! Валлахи, ийман диллина ма вац!» аьлла, кхузза дуй бууш, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа цӀеххьана иштта элира бах асхьабаш. Асхьабаш кхерабелира тӀаккха: «ХӀай Делан Элча, ва мила ву те ийман диллаза ахь кхузза хьахийнарг?» аьллачу хенахь, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен лулахочун ямарт хиларца, цуьнан зулам дарца, цуьнца хьагӀ лелош хила волуш волниг, оцу хӀуманах и маьрша ца дуьтуш, ца вуьтуш хила волуш волниг, шен лулахочунна цатемаш барх, шен лулахо маьрша ца вуьтуш хила волуш волниг, ийман диллина ма вац аьлла, кхузза Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхузза дуй биъна-кх, бусалба вежарий. Цуьнан хӀинца хӀокхе дӀа ма даггӀана, хӀоранне бан боху хир болуш бу шуна вайн. Хьовса, шен лулахь хӀун деш ву хьажа ша, хьанна тӀевоьду хьажа ша, хьанна накъост ву хьажа ша, шена чу мила вогӀу хьажа, сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшех дезар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшех дезар, вовшех къинхетам болуш цхьа вежарий дойла вай, бусалба вежарий. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху, жима хутӀа дахделлехь собаре хилалаш шуна, бусалба вежарий. Ийман диллина хила волуш волниг, и ийман диллина вац шуна, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен лулахо меца вуй хууш, нагахь санна и дӀавуьжуш валахь. Валлахи, хьан лулахочун хьал хӀоранне ма девза вайна. Делахь церан хӀун ду те, церан хьал муха ду те аьлла, нагахь санна хьо само еш вацахь, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо ийман диллина вац боху, ва хӀораммо а само ян езаш боху бу иза. Кхана догӀучу къемат, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематде хӀуттур ма дац. Къематде хӀуттур ма дац, лулахочо шен лулахочун и лулахо веллалц, я лулахо шен лулахочун латталц, шен вешех, шен дех латталц, шен вашас веллалц, шен да веллалц къематде хӀуттур ма дац аьлла-кх, бусалба вежарий. Цундела АллахӀ Дала эцу заманга ма дохийла вай. وما من جار يظلم جاره ويقهره حتى يحمله ذلك على أن يخرج من منزله إلا هلك. Цхьа а адам ма дац шуна, шен лулахо гаттавина, зуламаш цуьнан дарца, цуьнан вон лулахо хиларца, шен лулахо гаттавина, и керта йохка гаттавина, шен лулахо шен улле дӀаваялийтина хила волуш волу цхьа а ма вац шуна, и стаг хӀаллак хир волуш бен боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисангахь боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كم من جار متعلق بجاره، متعلق بجاره», хийла лулахо хир ву аьлла-кх, кхана догӀучу къематдийнахь. Хийла лулахо хир ву-кх, оцу АллахӀана хьалха шен лулахочун киг хьалаьцна: «Я АллахӀ Дела, хӀокхуьнгара барт хаттахьара ахь! Я АллахӀ Дела, хӀокхуьнгара барт хаттахьара ахь!» бохуша, хийла лулахо хир ву шен лулахочун пхьаьрса лаьцна, АллахӀ Деле хӀокхуьнга барт хатта бохуш. ХӀун эр ду боху цо? Я АллахӀ Дела, хӀокхуьнга барт хаттахьара ахь, шена, ша волчу агӀор неӀ дӀа а къевлина, шен массо а диканашех ша дӀа а хадийна, шена оьшуш хила долуш долчу хӀуманна, шен накъосталла ца хила волуш волу хӀара шен лулахочуьнга жоп дехахьара ахь бохуш, хийла лулахочо шен лулахочун киг хьалаьцна, АллахӀ Деле доьхур ду аьлла-кх, бусалба вежарий. Аллаху акбар! ВаллахӀи, вай кхера дезаш хьал-м ду иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала диканехь са а догӀийла вай. Цхьана замангахь цхьа лулахо хилла, цхьа ши лулахо хилла. ТӀаккха и цхьа лулахо шен дуккха даьхни цхьа декхар а вахана, и декхар дохка лаьаш хилла, дӀадала, и декхар дӀадала аьтто боцуш, гатвелла, бӀаьрзвелла, шен керта йохкаваьлла иза. ТӀаккха и керта юхкуш, эцу Ӏаш болчу эцу шахьарехьа чӀогӀа ахча долуш хила болуш болу нахана тӀе а вахана, цо аьлла: «Иштта хӀара юккъехь йолуш йолу хӀара керта юхкур яра ша, оьцур яцара ахь, чӀогӀа даьхни оьшуш хьал хиллийра шега», аьлла. Вукхо тӀаккха юккъехь хиларна, шахьар юккъехь хиларна, дикачу меттигехь хиларна, дика ду, ша хӀоккхул даьхни ло реза ву аьлла, жимма алсам даьхни делла цо цунна. Ва догӀу чӀогӀа реза ма ву ша аьлла, и керта юхкуша барт бечу хенахь дика ду, шен кертанна-м хӀоккхул мах белира, шен лулахочунах кхин оццул мах беза шена аьлла. Вукхо аьлла: «ХӀей, хьо дукха вахарг, ша инзаре дукха хан ю ша мах беш вола, йохк-эцар лелош вола, шена ца гина цкъа керта юхкуш, кхиэг юхкуш гина, лулахо духкуш, шена-м ца гина, ахь хӀун дуьйцу?» аьлла. «ХӀа, аьлла цо, муха-муха лулахо вац шен лулахо», аьлла. «Шен лулахо санна лулахо хьуна цкъа а каро вац хьуна», аьлла. «Ва муха ву и хьан лулахо?» аьлла, цо дийцина. «И шен лулахо муха ву?» аьлла цо. «Шен баккъала а волуш волу шен ваша санна ву и шен царна», аьлла. Ша гуч ца ваьллачу хенахь сихонца шена гатто тӀевогӀу иза, керта вогӀу иза. Ша буьйсанна дӀавижале, ша меца ву вац хьаьжна дӀавуьжуш вац иза. Шена оьшуш хила долуш массо а хӀумангахь накъосталла деш ву иза, тешаме ву иза, ямарт вац иза, ша ламазан ца гӀетташ, ша ламазан гӀаттош ву иза, массо а агӀора шена чу са диллина лулахо ву иза, муха-муха лулахо дац ша хьуна духкуш дерг аьлла. Оцо аккха ца оьцу ша хьоьгара аьлла, иштта керта ца эцна, хӀоранна и керта юхкуш, вукхо керта оьцур ю олуш, цо лулалла а духкуш а олий, кхин оццул мах тӀе тухуш, иштта хьолехьа, и декхаро гатвина и керта йохкаерча воллу шара, оцун хӀусамнанехула, хӀокху лулахочун хӀусамнанна хиъна и хьал тӀаккха. ТӀаккха цхьаьний а лулахо шен хӀусамненца хӀума кхоллуш волуш, цо аьлла хьанех аьлла, шен хӀусамдега, и вай лулахо иштта керта йохкаерча ву, декхаро гатвина юхкуш ю цо и, хьоьга аьлча, хьоьга цо и эр дара, уггаре хьалха ша керта юхкуш делахь а, ахь шена даьхни лур долу дела хьуна ца хоуьйтуш, къайлаха и керта йохкаерча ву иза, декхаро гатвина ву иза, амма хӀоразза а шена керта йохка веанчохь лулахо олий, хьо хьахаво цо, хьо иштта хьестоша, хьо вуьйцу цо аьлла. Хьажахьара хьо, цунна хӀун накъосталла далур дара те хьуна? Ма дика лулахо вара-кх иза, важа ма ву дика лулахо. Вайн юххе ма дӀавала ца лаьара шена аьлла, хьовсалаш зудчо и боху. Ма ийман долуш хилла и зуда. Лохьа цунна и даьхни, хӀун дало хьажахь аьлла, вай шена хиъ ма дацара и боху аьлла, сихонца ваха а вахана шен лулахочун чу вахана аьлла цо, ва хьанех, шега ала ца магара ахь, шена шен лулара хьо дӀавала ма ца лаьа, ма валахьара хьо шена уллера дӀа, ша дӀалур дара хьан декхар аьлла. ХӀан-хӀа, бохуша, иштта ахь хьуна хиъча, ахь ша дӀалур дуй хууш, ахь къайлаха лелаш ма вара ша, ша цхьаъ дийр дара бохуша, хӀан-хӀа, ша дӀалур ду хьан декхар аьлла, иштта оцу лулахочо шен лулахочун декхар дӀаделира. Цундела, бусалба вежарий, вовшах жимма накъосталла дар, вовшах жимма само еш хилар, вовшах лулалла лардан деза вай, сийлахьволчу АллахӀ Дала массо а диканашкахь садогӀийла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шех кхерар лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала хӀара дин довзар, хӀара дин леладар лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.